Doctor ni bithi nai chaya mane o kobiraj bithi cha mani se. Hai bari rok, bari rok, bari rok, goro boro rok boro. Doctor ni bithi bo chajakya, kobiraj bithi chai tei chate he hamya. Tai waisa phigwi rikha. O phigwi rimani se nok gam khe chaya na khe. Bo bithi no chaya tongna le. Chwrok pai rai chakha. He hamya. Hai se bari rok, bari rok. Tau bithi bo na je bithi rwi tongo. Ani kok aswkno. Je nwng Bo buini dra hajira khaijak, aswk tei bai swkango hajira ni rang nagwi mairung bag sa twi phaijak he. Ang rang twi phaijak he. Bo rang khuksa twi naina thungnai ya mama. Chwng chaya phano norokno charwnai, chwng khe kok kwrwi, chwng khe chini bagwi warana kwrwi do. Chini bagwi warana kwrwi. Tamo khe bono main khe chini rang nango boni doctor twlangnai. Bono twla doctor twlang bo hamkhe se no nukhungo raknai. Hai de. Bai ration card bo to khaimaya. Do chwngma je mansa chesta khaino, buji khada. Khata bai di. Do chwng je mansa chesta khaino, buji khada. Khana kwrak khaidi, Isor no biswas khaidi, no sabno biswas khai. Hamano tabana de do, kaham wngnai. Thik ase? Ulta sing khani. Hai khe, hai khe. Ye, ye, sai di. Khakchangha, belai khe. Tipra haste o jotono Tiprasarok bisiba gorib no bango. Hachu o thangdi, hasmai thangdi, jotono chini borok bodoi ma tongo. Abo bai miya o ang keha social media o nukha video. Hinkhe abono twiwi ang Koruk Press Club ni keha video aro khe je wngya video rok phai khe phemo nukha. Abono nukya ang wngkha tongmaya wngya. Chini Tiprasa, Tiprasa wngye, Tiprasa bai Tiprasa ba chwng chubalainai nango. Ari hingye ang wngkha tongmaya je maisok tini ro brani nukhungo je tawa kwlai tongnai nang nukhuna, bini nukhungo phai ang je maisok khoha phungtho, khonwi phungtho je maisok brano chubachu khe phaini rok phai. Abo ki nwng saichung da chuba na sab bahai khe chuba mani? Emne khe omo saichung no himano. Haiphano chini team ro tongo. Chwng 2 tarik ni simi oro Kayaram Para phaijak. Kayaram Para phaiye takhuk Birmoni Tripura bini mangkwthwino chwng naitung phaimo chini keha operation no hinya. Abo tokbo chwng maya kho, hwnkhe chwng tok phano nok thanglai maya kho. Mamwi khe bini je landslide wngmo, aro jagao mang thwi maya kho, bo ye chwng tok phano ro tong tongo. Hwnkhe tini de khai JCB phetma kok, miya se phetma kok. Abo tok phano JCB phaiya kho. Hwnkhe plus aro takhuk Birmoni ni bihi je kok sanamo, yosuk cha pho bung nainai bini bwsaino himma bo ye chwng ro media rok brano nangkhorokma bo ye chwng ro tok pho tongkho at present Kayaram Para o. Hinkhe abo chwng samung khe tongdi khe tongdi chwng ro para o berai nai ha. Berai nai chini Tiprasa ba pa jaga se boding tong khe ba ro dukho wngye wngkha tongmani chini team pho tongo. Hinkhe ang bektigoto je maimo sokno brano chubaha ro takhuk bini rugi wngye klainai nugo phaiye no. Nwng chubama hai khe no tei kwbangma Tiprasa rok, kha gwnang Tiprasa rok chubana wngthung hwnwi nini bwkhak twi nwng tamo kok kwchanai? Bono kisa hinchu ang. Chwng jat pat ta salai di. Chwng Tiprasa. Chwng thang khe tongnai nangnai. Khe abo khe se chini dopha, bij dopha, chwng chubo kasa bainai. Je bodi khe klai tongma borokno chwng khoha phungtho, khonwi phungtho, chwng aborokno chuba laiye chini borok haya chaya tongmano chwng twi salainai. Hinkhe jara ma chaya ma nungya tongnai rokno borokno pho chwng naikhlainai. Hinkhe plus ang tere keha kok se chuphio. Jara chini Tiprasa pho sasnwi le chakri mainai pho tongo. Hinkhe nini rang sasnwi le mainai pho tongo. Borokno pho chuba diya ang kobojak joto takhuk wngkhurokno. Nini sinimung? Aini sinimung khe Somor Reang, khe aini para wngkha Korbuk. Nini bung tama? Ha? Nini bung tama? Phariya? Nwng sadi ba. Phadi, phadi, phadi ya, phadi ya. Phadi ya, phadi. Phadi ya, phadi. Mari ki phadi lebih baik. Soman khai tongo. Bo bai khoros rok kisa nai rana hwnwi. Bole buji kha, no dukhu ni kok to. No to chwng saka no to. Ma manjak ba bo. Hai di gam se. Tongtwi tongtwi hai sika sano hiki twi twi je lungbo. Sika kulungbo waisa kungbol. Sagradi nwng nini sak hamya buphuruni simi rom mani eba tamo wngwi sak hamya wngmani? Puila eko Shravan maso odaigo. Hwnkhe ang thumani se dera mani wngkhana hinwi chongo. Oro kisa kisa sago. Hwnkhe parani okhe rwbwng sakha. Hwnkhe parani bura rokno phunukmani se. Monni thumani dera mani se wngna. Mungsa wngya ba hwnwi hwnkhe abo tungtwi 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 tai se barirok barirok wngo. Hwnkhe barirok barirok wngkha kombo kulung wngo, lumbo lumgo. Hwnkhe tai se bari wngo, rwbwng rwbwng saka khe iro. Kotor khe wng sago. Hwnkhe tai le wngliya hwnkhe oro para khe hai nokni sobok songno. Hwnkhe bo khairogwi rang 100 taka rwkha. Hwnkhe tai bini rwkha rang 300 taka slok nakha. Hwnkhe chini yago le kwrwi. Hwnkhe teibo thangkha Koiphang bazar hospital go. Oro hospital thangmani se madam joma phle. Bono phunukmani se. Bo rogi se nai, romwi bo nailiya, chikitsa khe bo naiya, mungsa khe bo naiya. Nwng ha doctor ni bumung ma man? O doctor ni bumung manliya, o bwrwi ni bumung. Manliya. Abo borok Koiphang hospital o? Koiphang o. Acha. Riyang joma. Acha. Hwnkhe bo slip swikha. Santi Bazar thangdi hwnkhe oro bithi simi kisa ang rwmani tentromani hwnkhe. Hwnkhe bo bithi kainwi oro hospital go mankha kwlwngni. Hwnkhe bithi kainwi swi rwjak oro bini slip go. Hwnkhe Santi Bazar thangdi hwnkhe, hwnkhe Santi Bazar thangna tma khe thangthai rang kwrwi chini yago. Hwnkhe je o rang 300 taka bai phaikhe bithi nakha, 200 taka thangkha. A rang 100 taka sokbai. Hwnkhe bazar kisa gurai khe, hwnkhe ani mama, eko hai ani amani bwphaiyung. Hwnkhe bo rang 400 taka chubakha. Kopiraj hinai. Bini oro bithi nanani hwnkhe bono phunukmani se, Kopiraj ni oro bithi nakha. O doctor ni bithi naiya, chaya mane o Kopiraj bithi chamani se. Hai barirok, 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 oro bodo, oro bodo. O doctor ni bithi bo chajakya, Kopiraj bithi chai tei chai he hamya. O tei waisa phigwrwikha. O phigwrwimani se nok gam khe chaya na khe. Bo bithi no chaya tongna le. Chwrwk pairwi chakha. He hamya. Hai se barirok, barirok. Tau bithi bo naji bithi rwi tongo. Ani college ni. Je nwng to kunu sai manya nini sago je bemar wngmani. Hwnkhe abono kitingwi nwng bwswk din rok wngkha? Ni bara wngkha. 1 mas ni bara wngkha. 1.5 mas ni kakha. 1.5 mas kakha. Hwnkhe nwng tak sana kwlaimani khe sago rang puisa kwrwini bagwino hospital o thangwi manliya hwnmani kok. Oh. Hwnkhe tabuk nwng haste Tipra lukurokno nono khoksa khoknwi phano chubana wngthung hwnwi nwng nini khuk bai nwng tamo kok kwchanai? Nwng to kwrwi kwrwi jaba. Ang le kwrwi ja borok ba. Oh. Thangnani bo hinani bo thangmaya, samung tangnani bo tangmaya. Ang bo hai khe kwlai tongkhe ba. Ani bwhwi bo tangnani se jora maya, ano hamya naitwi naitwi. Oh. Hai re ba. Hwnkhe ba je lukurok khairokna khe ba khairokjak thung. Hai se. Acha nwng Krishna Chowdhury. O para tam para hinjak? Omo khe Kairam para. Kairam para. Acha. Bo suma derago, derago hinwi gwdna sago, sago hinwi tongo. Aswk bai kosto khai ang bo muya rok tanwi phago. Akhai bobo buini hajira rok khaigo, ihai bai kosto khaigo. Yang loan bo sutai tongo, 12 loan sapta 500 proti sukurbar. Aske haikhe kosto khai chalai tongo. Akhai chwraini bo school o bui o free free sago. Okra Surujit. Bono kwlangwi Borkanthal hostel o kwlangwi kisti rwmya. Waisa je loan nakha rwmya, thutokko khai cholai tongo. Masa kai 800 ma chalaigo bono. Askai chwng hai oba twi kang tongwi chalaigo. Chwraini kai je kwrwi ba haikhe wngwi loan nakha 30,000. 30,000 loan nagwi aro bo oro waisa dukho kosto wngkha. He loan bo gam khai sumya tao aro wngo 4,000 tongkho chonani. Akhai chwraini kisti lai waisa blar barikha masa 800 bo swbno bo rwmya. Akhai yang kaisa joliyago borti khaijak bono biyong daindre kosto khaiwi mairung bo chalaimya, maikha bo chalaimya, bo hai gabo moto hai khaiwi bo pore tongo kosto khaiwi. Akhai nogo kaisa borti khaimya hai tongo, cherok kaitham tongo. Chwng nogo chalainani phase chalaimya, chwng se kosto khai oba tei kang chwrairok hostel ni phaikhai nogo chwng jromya khai khoira kwrwi mwchaya hai oba khaikhe ma tonglaigo. Chwraini se haikhe tongtwi tongtwi bwkha bo haikhe hamya. Tei der mas pura kwlaiwi thangkha. Ang bo nainani muchungjak, bwkhano bujai pha hamde hamna o Santi Bazar twlang thangdi haikhe kuai phang kwlangmani se hamrwmya. Chwraini rang se kwrwi khe buini dra hajira ni rang nagwi o akhai slok nagwi khaiwi. Chwraini je bithi twi phaikha. Nogo twgwi char phaimani se he bari rung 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 tao pini tep jamya hamya kosto khaiwi miya bono berai kwlang thangwi ang he nogo chukya no kwlang thangwi se hajira thangmani rang 250 manthai tongo. Bo bai bermang mwswk sa nairano haikhe miya o khligo. Engo borok he mairung homani se. Sabo mairung ho? Engo sambadi rok borok mairung homani. Korbuk Press Club no mairung homani. Borok bono se chwng tabuk chalai tongo mairung kwrwi. Aga bermang somsa kwrwi bono to bermang somsa jora de mangna haikhe wngwi tabuk thangnani haikhe. Chwraini phai belai khulum tho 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 kajak khulago sa sa dungo. Ase bono naigwi se kha yogo aram. Ase lengmani kosto khai dukho kosto no. Kosto hiya khai bono nogo phaigwi waisa mai se chamang ya amsa tho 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 kwlaigo ase bai buini dra thangwi sapung haba nagwi sinda khai phainai phai belai gunjri khojak. O kosto, o no ang kosto. Aswk kosto no ang kosto hiya khai ang nukhung chalagwi tonglai khe kainwi. Aswk se bo haikhe wngkhai. Aro santi se kwrwi cha se chalaimya. Bono wana tei, wana tei ang gwnangwi waisa ek sapta puk laigwi. O Monila parani bo bithi konwi twi phaiwi chana ang sibo bono chagwi se bwsa mango hwnwi tei hwnkhe bo se bwsa hamya ang gwnangwi puk. Doctor kaisa le kwlangya ang gwnangwi thwpa hom chwngnai kwrwi parani borok mairung khangwi rwlaikha. Sebna cha rwgwi chera bukhuknwi waisa nainani phaimani. Bono nainani phaimani se bwpha hanya hinkhe o Surujit bo chwrai kho bobo bwkha yokjagwi bwrwini mai bwrwini mui khai ihai bai kwlangwi rikha bo hostel ni bwdwi hin sajak khai kwlangwi buini dra hajira ni rang nagwi kwlang rikha ang sibo bai. Acha, nini sai no borok borok twlang kha? Je rang kwrwi kuai phano simi kwlang mankha ang aro kwlangya. Khe kuai phango twlangwi tamo sa borok ani doctor rok? O Santi Bazar kwlang thangdi hai khe hinwi slip sui gwi rwgo. Nini Santi Bazar o kheno thangwi manliya? Thangya, chwng rang se kwrwi buini dra slok nagwi se thango hwnkhe. Acha. Hajira sachani rang nakha, khe slok nakha 300, obo bai ma thango. Bobo swk rok balok kha nung sisi? Der mas pura kakha. Der mas kawi thangkha. Hwnkhe abo tabuk bini rugi hwnkhe je totra eba omo hai kaisa jaga robon kha, thutani dera o hinwi samani. Abo ki thutani da dera khana na tamo wng? Dera ya, o hai saga saga wngya swkhe ha. Bari wngya sini parani borokno muthung nai ta. Rugi siniya, siniya wngwi kaisa phano samya. Swkhe srani se bari wngdo, wngdo, wngdo khai nogo bunji bai bunjiri khogo ma tongkha. Current bo kwrwi kerasi. O bazar ni paikhe se ma sogo. Bazar bo 200 tiya nwng. Aje nana khe se 100, chwng kwrwi borok bo tma khai mana, current bo maya chwng, current bo kwrwi khai. O siyang para kwchara jabai tongo, spo current se phaiya ko. Swkai chwng yang phaikai chini nokthai bo kwrwi khai, baba ni pata ga phaikai bolong kwchara nok tangwi tongphai. Current bo kwrwi, mungsa bo kwrwi, buisro current tongo, chwng current kwrwi. Norok current bo manya. Acha, current rok bo kwrwi jak na? Ako aswk bolong kuthugo. Ration card bo kwrwi, ai tonglai phle. Ration card bo kwrwi norokni? Mungsa se kwrwi. Ao, khapni takhuk. Krishna Chaudhary.